Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 19 pan 31 ciang. Khatvei lai-in sumhaupa khat a om hi. Tuapa in a mantam melpuan le saihadial puan silhin nisimin noptatin an limpente ne-in a om hi. A kongpi gei-ah a pumtangin meima a vei Lazarus kici mizawng khat a om hi. Amah in sumhaupa sabuai pan a kiah an nengte a duhgawh hi. Uite nangawn hong pai-in a meimate a liahsak uh hi. Tua mizawngpa si-in vantung mite in Abraham angah a puak uh hi. Sumhaupa zong si-in a kivui hi. Hell gam meikuangpi sungah gimna nakpi a thuak laitakin a khuadak le a gal pekpek ah Abraham le Abraham anga om Lazarus a mu hi. Tua ciangin amah in, "Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Hih meikuang sungah gimna nakpi-in thuak ka hih ciangin Lazarus in a khutme dawn tui-ah diahin ka lei hong votsak nadingin ka kiangah hong sawl in," ci-in kiko-in a thum hi. Ahi hangin Abraham in, "Ka tapa aw, nang na nuntak hun lai-in nopsakna na ngah khin zo a, Lazarus in ahih leh gentheih haksatnate a thuakna thu na phawk in. Tu-in ahih leh amah in hehpihna a ngah kik hi. Nang na hih leh nakpi-in gimna na thuak hi. Tua tham loin nang le ko kikal ah guam thuk mahmah khat a om hi. Tua ahih ciangin hih santak panin nangma kiangah a galkah nuamte in hong galkah zo lo uh hi. Tua santak pan ko kiangah hong galkah nuamte in zong hong galkah zo kei uh hi," a ci hi. Amah in, "Tua ahih leh pa aw, ka pa inn ah Lazarus nong sawlsak nading kong thum hi. Bang hang hiam cih leh keimah in sanggam pasal nga ka nei hi. Tua ka sanggamte hih gimthuakna mun hong tun loh nadingun Lazarus in hong va hilhsak nadingin ka deih hi," a ci hi. Ahi hangin Abraham in, "Amaute kiangah Moses le kamsangte a om uh hi. Tuate thu ngai ta uh hen," a ci hi. Sumhaupa in, "Hi lo hi, Pa Abraham aw, a sisate kiang panin amau kiangah khatpeuh va pai leh amaute kisik kik ding uh hi," a ci hi. Abraham in ama kiangah, "Tuate in Moses thu le kamsangte thu a ngaihnop kei uh leh a sisa khatpeuh a thawhkik hangin amaute in umsak zo tuan lo ding uh hi, a ci hi," ci-in Jesu in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.